Kenalkan, ini adalah burung rock ptarmigan, burung yang punya suara unik. Ptarmigan adalah anggota keluarga belibis dan salah satu yang paling beradaptasi dengan iklim tundra pegunungan. Mirip dengan ayam, burung ini merupakan penghuni tanah. Panggilan kawin mereka memungkinkan mereka untuk tetap berpegang pada satu pasangan. Ketika burung jantan menyanyikan kicauannya dengan suara yang nyaring dan kasar, ia akan menarik perhatian betinanya yang mampu mengenali tangisan pasangannya dari semua pejantan lain dengan mengeluarkan suara serupa. Adaptasi utama ptarmigan